Huria ni Tuhan na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, tapasada rohanta, martangiang hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Damang dainang, hata ni Debata na saor tu hita di apala partingkian on, dienet ma i sian Barita na Uli na sinurat di si Matius bindu 11, mamungka ma i sian ayat 25 mansohot sahat tu ayat 27. Tapaihutihut ma, on ma hata ni Tuhan. Uju i ma didok Jesus hata na songon on: Hupuji Ho Amang, Tuhan na manggomgomi banua ginjang dohot tano on, ala ditamondingkon Ho hata i sian jolo ni angka na pistar dohot na marroha, gabe dipapatar Ho i tu angka sihondihononhon. Olo Amang, ai i do dihalomohon roham an. Saluhutna i nunga dipasahat Damang tu Ahu. Asa ndang adong tumanda Anak i dungkon ni Ama i. Ama i pe ndang adong tumanda i ia so holan Anak i. Angkup ni na pinodaan ni Anak i mangihuthon lomo ni rohana, i do ianggo sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, nunga tung somal situtu hita di bagasan parngoluon on pasahathon angka hata mauliate. Isarana, molo diurupi donganta hita, pasti tadok mauliate. Molo malua hita sian parmaraan, pasti tadok mauliate. Bahkan molo gabe tulus angka na sinangkap ni rohanta, pasti tadok mauliate. Hata mauliate sasintongna sada hataridaan naung mangkilala pangurupion ni angka jolma humaliang, alai na rumingkot naung mangkilala pasupasu ni Debata naung sahat, naung jinalona di bagasan ngoluna siganup ari. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di hata ni Tuhan na mamangkulingi hita di apala partingkian on, tung mansai tangkas do Tuhan Jesus pasahathon hata pujian manang pasahathon hata mauliatena tu Debata na manompa langit dohot tano on. Hata mauliate na pinasahat manang hata pujian na dipasahat Tuhan Jesus Kristus tu Debata Ama i, di siala naung dipillit Debata ibana gabe parhiteanna ro tu tongatonga portibi on, na gabe parhitean ni Ama i laho paluahon saluhutna angka jolma manisia. Ditanda Jesus Kristus dirina, diboto Jesus Kristus ibana Anak ni Ama i, na ingkon mangulahon angka sangkap di Ama i di tongatonga ni portibi on. Damang dainang, alai di bagasan ayat 25 on, adong do pandohan ni Tuhan Jesus disi na mandokkon, Tuhan na manggomgomi banua ginjang dohot tano on, ala ditamondingkon Ho hata i sian jolo ni angka na pistar dohot na marroha. Molo di bahasa Indonesia, lebih tepatna didok Tuhan Jesus Kristus, karena semuanya itu Engkau sembunyikan bagi orang bijak dan orang pandai. Ditabunihon, manang ditamondingkon, manang diondingi, manang ndang dipabotohon Debata tu angka jolma na bijak dohot na marroha taringot hadirion ni Tuhan Jesus Kristus. Alai na gabe sungkun-sungkun damang dainang. Ise do na dimaksud ni Jesus Kristus jolma na pistar dohot na marroha? Jolma na pistar dohot na marroha. On ma sian horong ni halak Jahudi, halak Parise, halak siboto surat. Na mandok diri nasida na pistar. Na mandok diri nasida na marroha. Na mangasahon hadirionna, na mangasahon parbinotoanna, na mangasahon hagogoonna, hamaloonna. Selagi nasida mangasahon angka hadirionna, angka hamaloonna, angka hapistaranna, marpangunsandean holan tu dirina sandiri, ndang boi tarjalo roha di nasida huaso na adong di Jesus Kristus. Ndang boi tarjalo di roha di nasida. Ia Jesus, Anak ni Debata i, na sinuru ni Debata tu tonga-tonga portibi on, paluahon jolma sian dosa. Alai dipabotohon Debata do tu angka na metmet, molo di bahasa Indonesia lebih tepatna didokkon bagi orang kecil. Taringot ise Jesus? Ise ma angka jolma na metmet? Na mandok dirina na pogos, na hona pasiak-siak, na marsitaonon. Di dalam kelemahan, tentu mereka membutuhkan penyelamatan. Maka kedatangan Kristus hadir di dalam kehidupan mereka. Kedatangan Kristus bersama dengan mereka. Mereka merasakan bahwa Kristus itu yang menyelamatkan mereka. Maka mereka percaya, mereka mengenal, mereka akhirnya mengerti akan kerajaan Allah, akan keselamatan itu yang dinyatakan oleh Kristus. Ndang dipake nasida parbinotoanna. Hagaleonna, hametmetonna do na dipake nasida holan mangalului asi-asi ni angka humaliang, tarlumobi asi ni roha ni Debata do, asa margogo nasida mandalani angka parngoluonna. Jala dihilala nasida do tangkas asi ni roha na binuathon ni Jesus Kristus. Nah, damang dainang, diuduti do muse nang di hata ni Tuhan on di bagasan ayat 26 dohot 27, didok Tuhan Jesus do: Olo Amang, ai i do dialomohon roham. Saluhutna i nunga dipasahat Damang tu Ahu, asa ndang adong na tumanda Anak i dungkon ni Ama i, Ama i pe ndang adong na tumanda i ia so Anak i, angkup ni na pinodaan ni Anak i mangihuthon lomo ni rohana. Maka orang tidak akan pernah bisa mengerti siapa Allah, siapa Tuhan, kalau dia tidak percaya kepada Yesus. Dan demikian sebaliknya. Molo nunga tatanda Jesus Kristus di bagasan parngoluonta, Ibana do Debata, Ibana do na manesa dosanta, Ibana do haluaonta, Ibana do na pahothon hita asa gabe partohap di harajaon ni Debata. Gabe tatanda Ama i, gabe parsidohot hita di harajaonna i. Nah, damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Hombar tu ojahan na sahat tu hita di apala partingkian on, didokkon Debata Sitolu Sada na manompa saluhutna. Aha do na naeng dohononna tu hita ganup marsada-sada? Marhite-hite jamita on, na parjolo naeng diajarhon tu hita ganup marsada-sada, nasa jolma na mandok mauliate di bagasan ngoluna, ingkon dipatuduhon ma hamauliateon ni rohana i marhite-hite na mangula lomo ni roha ni Debata. Maka ketika kita bersyukur kepada Tuhan karena kebaikan Tuhan, karena keselamatan yang kita terima, maka sesungguhnya rasa syukur itu ingkon tapatuduhon marhite-hite parange na denggan di bagasan parngoluon siganup ari. Hata mauliate manang hata pujian na tapasahat tu Debata. Ndada ala na boi hita mangolu. Manang ndada ala na gabe malo hita. Alai hata mauliate na tapasahat ala panandaonta di ngolunta naung dihaholongi Debata. Ala panandaonta di basabasa ni Debata naung tajalo di bagasan ngolunta siganup ari. Tapatuduhon marhitehite parange. Marparange na denggan, marparange hombar tu lomo ni roha ni Debata. Na mangihut damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Tadok mauliate tu Debata di siala naung taboto do tangkas, naung tatanda Jesus Kristus Ibana do Debata. Ndang adong debata na asing dungkon ni Jesus Kristus. Ndang adong haluaon na boi tajalo di bagasan parngoluonta molo ndang ala ni Jesus Kristus. Maka karena kita sudah dijamin diselamatkan dalam Yesus Kristus, maka kita harus mengucap syukur. Alani i amang inang, patuduhon hamuna di bagasan ngolumuna roha mauliate marhitehite parange na denggan. Jala dokkon hamuna hata mauliate i hulang tu Jesus Kristus. Ibana do na mangkophop hita, Ibana do Anak ni Ama i, Ibana do Tuhan, Ibana do na ingkon tapangasahon ndang hadirionta, ndang hagogoonta, ndang i ma angka hamaloonta. Alai ingkon taboto do ala ni asi ni roha ni Debata do na pangoluhon hita, alani i ingkon tapuji Ibana, ingkon tadok mauliate tu Debata na paluahon hita. Amen. Martangiang hita. Mauliate Tuhan, nunga taruli hami sian hataM di apala partingkian on. Ho do tutu Tuhan sipangolu jala na manompa hami. Diajari Ho hami asa tangkas mananda Ho di bagasan ngolunami siganup ari, asa tangkas huulahon hami angka lomo ni rohaM songon sada tanda panandaonnami di saluhutna holong ni rohaM naung hami jalo. Mauliate Tuhan. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen.